Platform Komin Sindikal, li pe kontigne so bann mobilizasion. Setadir nou panse ki nou ena ankor de zour pou esey konvink bann dimoun ki nou'nn vote, ki'nn al dan parlman. Nou'nn vot zot, zot inn gagn 60-0, nou ti atann ki zot pou amenn nou lavwa dan parlman. Malerezman, zot pe fer seki zot anvi. Seki pli inportan pou zot, se zot pos, se zot larzan, se zot loto, tou, tou. Nou pe ankor donn lasans o dialog pou ki nou atann ki zot tir sa pansion dan Finance Bill. Se sa ki nou demann. Napa vot Finance Bill avek pansion ladan. Parski zot pena manda pou fer li. Zot pa finn gagn sa manda la, e nou, lepep, atraver Platform Komin Sindikal, nou pe dir zot koumsa, zot ena ankor letan, resezi zot, ok? Lepep ti ena boukou konfians dan zot, zot ti al laba pou enn sanzman, nou ti atann ki enn sanzman pou lemeyer. Malerezman, se pa sa ki nou pe trouve. Nou bien tris, sirtou ki nou ena bann dimoun ki nou ti apel nou kamarad ki dan parlman e ki zordi pe fer sa kalite la ar nou. Dimoun pe bizin pas lanwit, pe esey fer zot konpran konba ki zot mem zot ti amene dan lepase, zordi, ala ki nou pe trouve. Donk, kouma nou pe dir, si Rama Sithanen pa ti pran sertenn desizion an 2003 pou bes tax, corporate tax sorti 22% pou vinn 15%, kot li ti promet enn krwasans de 8%, zordi sa pa'nn arive. Tou seki li'nn predir pa'nn arive. E mem bann ekonomis ki pe predir si pou a 10% ki nou pou gagne avek si nou pa met, si nou fer seki zot pe fer avek pansion, be li fos. Larealite, li fos. Se pa laba ki ou al trouv sa. Se zot mem ki'nn met. E seki grav, kan nou pe koz Sithanen, sete Parti Travayis depi 2003 ki pe amenn sa bann reform la. Si zot pa ti amenn bann reform zot amenn depi 2003, nou pa ti pou dan sa problem ki nou ete zordi la. Ok, se zot mem ki'nn amenn sa ek zot pe kontigne. Me nou, kan nou get sema la, nou rann nou kont ki finalman, ena enn group, se pa zis gouvernman sa, ena enn group sekter prive ki kontrol nou Leta. Se zot ki pe pran, kouma dir, met grapin lor nou gouvernman pou ki zot kapav kontigne zwir, pou ki zot kapav kontigne profite. Nou fer apel a zot osi, zot kontan ki lepep la dan problem, parski sa lepep la, se sa lepep la mem ki travay pou zot. Dan tou sekter travay, dan sekter prive, 450 000 dimoun ena. Se sa lepep la ki pe travay pou zot. Zot pa gagn inpe onte? Kot ou pase, ou trouv bann gran, gran group, ou trouv bann gran san de kann, antie Moris, se zot mem. Se zot mem ki pe, kouma dir, met grapin lor gouvernman, e bann gouvernman, malerezman, olie zot pe koz AI, kouma Reaz dir, se, kouma nou dir sa? Acute incapacity, bizin dir, nou pe koz AI. Me malerezman, mo pa kone, mo pe demann zot enn sel mo. Resezi zot, zot ankor ena letan ziska vandredi, nou pe donn zot lasans pou sa dialog la. Se zot ki pe fer an sort ki tou kalite, tou mouvman politik pe repran lafors gras a zot ki dan gouvernman zordi. Resezi zot, tir sa, aret fer leker lepep fer mal, napa vot Finance Bill avek pansion ladan. Ok? Les sa bann lepep morisien la gagn zot pansion, sa bann dimoun ki'nn perdi zot pansion, inn gagn enn an la. Redonn zot zot pansion. Aktielman, pansion 15 555, tou dimoun a laz de 60 an bizin gagn pansion 15 555. Les nou bann vie dimoun trankil, aret fatig nou bann vie dimoun. Korek? Al gete kot zot pou tir kas, al tir li ek sa bann dimoun ki posede la, gro palto bizin peye, pa ti dimoun ki bizin peye. Donk, zordi, anfet, nou ti fini, ena bann dimoun pe organize depi deryer. Jenny la, la, me yer, li'nn fer boukou de koordinasion, organizasion. Ek nou ena enn roster ki'nn pare pou asire ki ena bann dimoun isi. Donk, ti ena enn gap ant 7 er aswar, ti ena plizier dimoun, plus d'une centaine de personnes ki'nn ale vini. E donk, ouais, it was fun, ti ena lamizik, bann la ti pe amenn lapintir e tou. Donk, ouais, ti ena enn gap ant 7 er ek 9 er, ek mo'nn dir, mo semenn kase boner, mo ti bien bizin repoze yer, yer swar mo pa ti la. Mo'nn leve, mo'nn vini pou fer sa. Epi, mintnan ki mo la, pe gagn extra boukou de sipor de zan ki'nn deranze. Ti ena madam ki'nn sorti Pointe aux Sables, bann laz swasantenn ki'nn vini, enn madam, li'nn tase ek sa zistwar la, ki pe explike, li pe partaz so lopinion. Enn zenn sorti, non, le Nord, li'nn vini. Donk, y a plin de zan ki pe deplase, ki nou pe gagn bann esanz siper interesan, zot ena bann lide, pa bizin pa kone ki sertifika, ki credentials pou kav propoz bann lide. Sa madam la, par exanp, linn koz lor kouma tou bann dimoun, be, zot kav telefonn bann eli dan zot sirkonskripsion, avoy mesaz, fer zot kone ki zot panse. E dikou, la, mo ena osi pe bizin kontign bann lezot zafer inpe plis teknik, teknolozik. Me le soz evolie e pe bizin adapte avek sa. Une petite question. Le sujet principal, c'est la pension. Relativement jeune, vous êtes très, très loin de l'âge de la pension. Malgré ça, ou pe mobilize osi, ou pe proteste. Wi. Ki ou ena pou dir par rapor a sa? Donk wi, se prinsipalman le Finance Bill e lapansion, e osi Eta Providans, me pli gro ke sa, le root problem, se ki pe inport kisannla vinn dan gouvernman, li pa gagn traka bann ti dimoun. E koumadir, sa laksion la, inn mobiliz boukou de zan a et konsian, zot deza pans sa, zot deza konn sa, me zot pa ti panse ki zot lavwa kav fer kiksoz. Donk, pou revenir a ou kestion ki fer mo konserne, se tou sinpleman par le prinsip ki, enn sa pou afekte mwa, wi, me le prinsip ki fode pa enn zafer afekte mwa direkteman pou ki mo lev mo lavwa, mo dir kiksoz. Li enn bann inzistis, kan nou trouve, we speak up, that's seki mo panse osi. Enn ta sa bann dimoun la, zot pena bann konpetans teknik pou kav konpran mem ki pe deroule. Enn ta dimoun, zot travay, zot dan enn lot sistem, zot, je sais pas moi, zot viktim de problem de ladrog, zot ena, zot pa gagn letan asize ek sa bann dosie la. E mwa, mo'nn fer bann etid, e mem le bill la, mo'nn gagn li enn PDF lor WhatsApp, ki mo'nn push lor mo computer pou mo kav lir li, apre mo'nn fer control find pou gagn bann trik pansion ki, konbien dimoun kav fer sa? Donk, se inpe servi bann dimoun ki kav servi zot privilez pou speak up, pou fight pou bann zafer ki bann lezot dimoun ki sibir sa pa kav. Bon, mo prezant mwa mem, mwa se Misie Roshan, manm de l'OPCI, trezorie de l'OPCI, e nou ena enn sel lobzektif, se pansion 60 an. Sa se, nou pe mintenir, nou kontign mintenir. Me poukwa mo vinn dan sa manif la? Parski swit a nou kamarad, bann zenn sirtou, ki'nn koumans sa yer, oubien yer swar, e nou trouv boukou bann video ki pe pase lor bann rezo sosio, e mo trouv sa, se enn tre, tre bon zafer. E la, mo dir, ok, bann zenn inn koumans mobilize a Lil Moris, e nou bizin gagn ankor zenn. Epi, apre enn minit de refleksion, mo dir, poukwa mwa osi, mo bizin zwenn sa lekip la? E dan lapremidi yer swar, mo pran tou mo zafer, mo vinn la 9 er diswar, e mo pas lanwit, right, 9 er diswar, e mo ankor la mem, e nou pe kontign mintenir ki pansion bizin res 60 an, e vandredi mo pou la, e nou pe dir ke sa lalwa la bizin rezete in toto. Vwala, mersi. Zordi, si bann dirizan pe get sa video la, kel e ou mesaz a zot? Bon, ena plizier dirizan, dirizan pei. Dirizan di pei, bien sir. Right, mwa, mo dir, ena boukou, boukou, boukou fason, right, pou nou kapav rod bann lezot alternativ, right. Toultan mo dir, dan lakaz, lexanp vinn d'an o. Se papa ki donn lexanp, right? Nou ena boukou bann gaspiyaz ki nou kapav koumans met enn lord, dakor? Oubien ena bann allowance ki bann o grade pe gagne, dakor? Nou le met enn lord, dakor? Ena plizier ankor, mo pa enn exper dan ekonomis, me mo enn exper dan finans. Mo enn profeser account, mo enn ansegn account pandan le 35 dernie lane, dakor? Mo kone kouma zer finans e nou kone kouma diminie depans. Diminie depans vedir, lakaz mem nou dir, bizin aret servi lalimier, aret servi sa. Mo panse lexanp la vinn an o. Right? Si bann la donn bann bon lexanp, fer popilasion la pa pou konpran. Pena okenn kanpagn de explikasion. Mo kapav dir zero, kapav dir zero. Zot pe sove dan zot responsabilite. Zot pe sove. Right? Mo sagrin, misie Assomption ti enn bon kamarad avek mwa. Right? Me Mo panse zot pe anbrouy nou. Ti mama sa, ti mama lot, ti mama tir sa. Mwa, kouma enn sindikalis, mo gagn boukou telefonn pou explik bann manm seki pansion. Mo nepli kone. Mo nepli kone. Mo pe asim mo responsabilite kom enn sindikalis. Parski bann la pe amenn nou an ron. Mo kapav dir pou sa la, right? Mwa, mo'nn koumans travay laz de 18 an. Mo'nn koumans kontribie. Right? Mo pe atann ki mo gagn mo pansion. Pa zis mwa, nou'nn fini fer boukou bann plan. Ena dir kan zot gagn pansion, ena pou fer maryaz, ena pou al, ena pou al an vakans, oubien zanfan pe aprann, dakor? Ena inn gard sa kas la dir, ok, mo ena enn loperasion, et cetera, et cetera. Ena boukou planning ki'nn fer sa, dakor? E mo parmi sa bann dimoun la, mwa. Pe atann mo pansion, parski mo bizin fer kelke soz avek sa. Me li sagrinan. Right? E mwa, seki le gouvernman inn dir an 2024, li'nn dir li pou donn sa, li pou donn sa. Dakor, li pa'nn done. Me pa ras seki ou'nn done avan. Pa rase, papa. Pou mwa, se enn drwa aki sa. Ena boukou, boukou, to bann kestion, ena boukou, al rod sa bann exper la. Ena boukou a Moris. Asize lor enn latab. Nou koze, apel bann sindikalis, nou donn nou lide, zot donn zot lide, nou partaz lide la, e nou al de lavan. Mersi.